Wina aliyense akamabadwa amabadwa ndi tsogolo loyikidwiratu mwa iyeyo, posatengera kuti wabadwira banja la mtundu wanji. Pamene munthu akubadwa kuchokera mbanja limenelo, amabadwa atapatsidwa tsogolo kuchokera mu dziko la uzimu. Kotengera ndi Yohane chapter 10 verse number 10, Bible likunena kuti siku za mbala koma kuti ikabe, kupha ndi kuononga. Chimene chinachitika ndichonena kuti pamene iwo unabadwa panadzuka maufumu, maukulu ndi maulamuliro ataona nyenyezi yako. Tili ku Africa kumene timakhulupirira kwambiri za ufiti, timasiyana ndi makontinent ena. Nkhani imene imapangisa zimenezi kwambiri ndi mphamvu ndi maulamuliro zokhuza za ufiti. Haleluya. So zimene ndizi mphamvu, maukulu ndi maulamuliro. Mukakawerenga Efeso chapter 6 kuyambira verse 12, 10 kumasika, kuyambira verse 10 kumasika musi, mukapeza Paulo amafotokoza zinthu zimenezi. Sitimalimbana ndi thupi, koma timalimbana ndi maukulu ndi mwazi komanso maulamuliro, zochitika za dziko la uzimu la mdima, koma zimakhala nkhondo zokhazokha. Ndipo ngati sukumana ndi mapemphero wawa, mtundu umene wanthu wake amakula ndi kumakalamba ndi kumafa ali mu ukapolo, kufikira kuzuke munthu akumane ndi mapemphero ngatawo, ndi amene amapita kwamba kumakasintha zinthu, kumakadidimula maguwa amene aja, ndi kumakagwesa maufumu, kumakasisa maulamuliro pansi, kena kwanthu amamba kutuluka mu ukapolo.